Gorcha tá takeíoch na nimráí fáteag báir chum chuiste chun é Luchlas Gael leis an goscat a chura acusan ar bhrat conspóideach na cónaime. Híine ionadaithe ó áne sintir pelle agus commógacht an chundé litre scríbú chuig an Irish Examiner a chur méid sin na núil agus teirte goil na homanithe agus fuin pelle na man freisin a réon intin leo. Dasgur an chunspóid is déanaí fé bhrat na cónaime an tachtain se caite nuair chonachas é á úmper ag méid beag de loch leanúna a mánathe charcaí ag cluthe lechanis na héireann ar an dánach. Sin an brat céanna a bhíon úsáid ag grúpaí ón ETS ag léirsú i Charlottesville, Virginia an láriime sin ag an maríocht in óháin agus a gortaíoch 9 déag. Téan an brat seo siar go haimseir chug a chathacha Mhericeá agus na Stáit a bhí a bhábhar na sclábíochta. Ag cruinniú de chuiste feimnach bhórd chunta charcaí de chuman Luchlas Gael ar a mórt, ghlacach le rún ag chur cosc leis an rat seo ag na cluichí festa. Anis tá litir fáilsethe ag an Irish Examiner ag molla an bhórd as an gosc seo a chur a bhaim agus é sínathe ag captéin agus banistóirí fór na pelle agus commógaíochta charcaí. Ní léon tagart ann don bhar an amáníochta ná de ar an pelle na man. I nuamh dúirt banistóir ar an amáníochta charcaí Kieran Kingston ná bhoghlaigh go ráidir siúd ar bhallart túram mar leis an gosc ar bhrat na cónaime. Dúirt sé gur seolach cóiptin litre chuige ar riamh ach bhí sé ar saoire ag an nám. Dúirt Aoife Fitzgerald, banistóir ar an pelle na man, go bhór siad an litir déamach mar go ráidir díirithe ar a gcuid olabháin na chluthe ceathrú canis na héireann a bhuaidir in Dar nó siad na mná a bháin a bheith tuairt deis de locht leanún na charcaí brat déantais a úmper don chuid eile den téasúr. Gwait O'Connor, Nuacht TG Cahar, Corcaig.